Nú er komið ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Nýbökuð brauð á morgnana. Léttir réttir í hádeginu. Kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Já, Garðar, margir vilja svona benda það að slæmt gengi ykkar að undanförnu með rekja til þess að þessi búin að vera með hugann við hennan bikarústaleik. Það ekki eins gott að þið taki bikar? Já, það búið, ég nefn ekki að tala það. Það búið, senast þeir leikir búnir, það senast fjórum og lélið senast fjórum. En hérna, nú bara þessi leikur, það það sem tilur og við verðum að taka. Ekki gríðalegur spenningur í leikmannum? Ekki gríðalegur, en það náttúrulega óhjákvæmilega svona. Menn verða spenntir og mikil tilhlökkun til þess að spila svona stórleiki. Það þetta náttúrulega alveg glænýtt fyrir stjörnuna og skiptir miklu máli fyrir bara bæjarfélagið eða ekki? Jú, þetta gefur náttúrulega bænum og bara leikmennunum líka að fá að spila svona leiki og hérna, vonandi að við náum að sýna okkar rétta andlit í þessum leik og vinna hennar leik. Má ekki segja, kannski segja að þetta sé svona að drauma bikarúrslita leikur fyrir svona hlutlausan fótboltaáhugamann? Það nú ekki, ég veit ekki, þetta asnaleg spurning, ég veit ekki hvað þetta verið að drauma úrslita leikur, þú veist, af hverju KR stjarnan drauma úrslita leikur. Þeir spilir skemmtilega fótbolta. Já, þegar við spilum vel, þá spilum við skemmtilega fótbolta. Við hefum ekki gert það í seinustu fjóruleikjum. Finnir þið fyrir mikilli pressu í Garðabænum? Nei, ekki pressa, meira bara svona tilhlökkun. Það hlekkur öllum svo til að fara að mæta og þú veist, hafa geggjaðan dag. Hvað þurfum við að gera til að stöðva KR? Spila okkur leik, ef við spilum okkur leik og verum ekki svo gatasíkti, þá vinnum við það. Bjarni eitthvað að breyta út af planinu í undirbúningi fyrir þennan leik, er þetta bara hefðið? Það búið að vera smá svona breytingar en það bara til þess betra heldig, sko. Hvernig það? Við erum æfðum í hádeginu í dag og æfum klukkan 4, er búin að æfa 4 núna í gær og æfum 4 á morgun til að fá svona æfingun á sama tíma og leikurinn er, þannig að menn séu svona tjúnaðar inn á hvenar, svona líka minn viti hvenar er leikurinn byrjar. Þú veistu því að bara allur Garðabærin mætti í lögadalinn? Það ætli ég rétt að vona, það verði allavega 15 manns frá okkur.